Бу кэккэ сылларга 2014-15 сылларга биһи улууспут дьаһалтатын дьаһалтатын дьаһалынан биһиги улууска благоустройство биллэриллибитэ. Бу билигин быйыл ыытыллар республикаҕа биллэриллибит благоустройство баһылыгар биһиги улуус онон икки сыл эрдэ аҕалааммыт бэлэмнээхпит диэн сананабыт. Онон 2014 сылтан улууспут баһылыга Николай Прокопьевич Старостин дьаһалынан благоустройство баһыла саҕаланан 2014 сылтан биһи Мэҥэ Хаҥалас улууһун 31 нэһилиэгэ бу үлэҕэ бары тэҥинэн кыттыһаммыт үлэбитин саҕалаабыппыт. Сыллата бу икки сыл биһиэхэ улууска конкурс ыытыллан кэллэ благоустройствоҕа уонна биир кэмҥэ түмүк оҥорон манна улуус нэһилиэктэрин үс группаҕа арааран куонкурус оҥорон күрэх курдук ыытылынна. Онон биһи нэһилиэк Дьабыл нэһилиэгэ бу Мэҥэ Хаҥаласка орто нэһилиэктэргэ киирсэбит. Орто 11 нэһилиэк иһигэр киирсэбит. Онон быйылгы үлэ түмүгүнэн благоустройство биһи улууска иккис миэстэни ыллыбыт. Бу благоустройство ыла биһи улууска ыытыллан биһиги улууспут нэһилиэктэрэ бары кэриэтэ тэҥинэн бу благоустройство үлэтигэр ыытыллар уон хайысханан тэҥинэн үлэлээммит балачча улахан үлэ ыытылынна. Уонан биһиги бу түгэнинэн туһанан улууспут дьаһалтатыгар махтанабыт. Бу үлэ эрдэ ыытыллан, быйылгы 2016 сылга биһи балай да бэлэмнээх уонна салгыы үлэлииргэ бэлэммит диэн.